mise Caitlin agus an-diugh tha mi ag iarraidh bruidhinn mu dheidhinn an strì a th' agam ann an lockdown. Nuair a tha mi a' coimhead air na meadhanan sòisealta, tha mi a' faicinn gu bheil tòrr dhaoine a' comharrachadh air cho tarbhach 's a tha iad air a bhith thairis air an lockdown seo. So, air sgàth seo, bha mi a' coimhead air ais air an liosta a chruthaich mi fhèin aig toiseach lockdown. A' cluich tòrr piàno, a' sgrìobhadh barrachd sgeulachdan is sgriobtaichean, dèanamh barrachd ealain, is ag obair air mo sgilean cleasachd agus seinn. Tha mi a' cosg a' mhòr-chuid den ùine agam ag obair air rudan san oilthigh, is an uair sin a' cluich geamannan agus a' coimhead air Netflix is ag ithe. Is aig deireadh an latha, tha mi a' dol air na meadhanan sòisealta is a' faicinn cho tarbhach 's a tha a h-uile duine eile, is tha mi a' faireachdainn ciontach nach eil mi a' dèanamh gu leòr. Ach tha sin ceàrr, cha bu chòir mi fhèin no duine sam bith eile faireachdainn ciontach nach eil iad air a bhith tarbhach gu leòr thairis air an lockdown seo. Tha feum againn cuimhneachadh air seo. Tha tarbhach a' ciallachadh tòrr diofar rudan airson tòrr diofar dhaoine agus tha tòrr ùine againn airson na rudan sin a dhèanamh, na stress. Cuideachd, tha e fada nas cudromaiche gu bheil sinn toilichte agus fallain nar bodhaig agus nar inntinn is a bharrachd air sin, tha feum againn air stad a' dèanamh coimeas eadar sinn fhèin agus daoine eile. Is bheir mi sgrìob do dh'uaisleachd.